Bon tardi, bon tardi y welcome na nos podcast di luna di maart. Ami ta Suzy Nadal, vicepresidente di Mary Joan Foundation. Hunto cu mi, mi tin un guerera, Milushka Trimon. Con ta, Milu? Bon tardi, bon tardi. Milushka t'ey. Contento di wak bo, Milu. Danki, Suzy. Hopi danki. Hopi contento, agradecido tambe cu bo t'ey awe cu nos pa comparti y duna un empowerment na tur e damanan di Aruba. Sigur, sigur. Aki rato Milo lo conta boso di con e ta un guerera. E luna aki di maart nos ta celebra Dia Internacional di Hende Muher. Aunke nos tin cu celebra bida tur dia, pero toch dia ocho di maart nan ta pone accent of mas enfoke ariba e ser femenino. Milo, con abo ta celebra bo Dia di Hende Muher? Dia di Hende Muher. Bo ta haci algo special? Nan ta verwend bo? Normalmente pa mi e ta un dia gewoon normal, sinceramente. Pa mi ta un dia normal, pero dor di loke mi a pasa den, mi ta kere, mi ta aprecia e dia aki mas cu prome na ya. Esey ta e realidad. Manera mi no sa kico mi debe haci, pero mi ta kere lo mi bay bay na mi gallo rojo dor cu mi ta di San Nicolas. Ultimo tempo mi sa bay e banda, no echt hopi, of La Granja. Gewoon cosnan chikito, pero gewoon pa mi haci asi cu den den famia. Den famia. Bo ta bay celebra e dia di hende muhe hunto cu bo famianan. Corecto. Pa bo e parti famia ta importante tambe. Awor kinan mas cu mi ta aprecia hopi mas cu prome manera di bisa, pasobra temponan ya mi tata meri bisa ma lanta den un otro cultuur, no full cultuur full Rubiano, pero un mix dor cu edad asina yong m'a bay biba afo, despues m'a bin anto ke men cu ora bo ta biba afo bo ta haya bo ta zelfstandig, no, cu bo no ta hopi depende pa famia haci cosnan pa bo, esey ta un parti cu mi tin ainda, bo por bisa, so m'a biba casi diesisiete aña ya afo, anto mi a haya mi hopi bia ora cu m'a bini cu mi tin enfermedad mes, mi a purba di ta hopi zelfstandig y di mes cu E susport di mi kompañero ku su banda di su famianan, mi banda tambe si, pero mi ta ta hopi zelfstandig e banda ei, mi tin ku bisa. Unda Milushka a biba anto? Mi a biba, mi tata fayesé laga mi ku bintitres aña ku un yu di kuater aña, tempu ei mi promé tabatin kuater aña, anto se ta ta na di na yüni na ya pa desèmber binti aña binti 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 binti. Ya m'a bai, no, binti sero sero. M'a bai biba na Hulanda kaba. Despues I e ta diferente na Hulanda ku nan ta selebrá e dia di hende muher? Nan ta enfoká hopi riba dje òf tòg nit? Tòg nit, no. Pasobra depende na unda bo ta traha. Ami a traha den parti di finansia, ke men tòg tin ora anos hende ku hende muher nos ta regalá otro manera un mata. E nan semper ta un plantjes pasobra esei ta nifiká bida. Ok, nice. Sta full un otro manera aki na Aruba ta colonia, uit eten, e nan ta simbol, un otro simbol mas tanto un plantje. Y ultimo temponan ki bo ta haya cu bo ta bay hopi seminario ora cu ta dia di hende muhe en so forth, nan ta celebre toch den un parti asini. Osea awo cu mi ta traha na Total, nos ta otro si, ma ripara na Aruba ta full otro cos, nan ta duna un kleinheid manera nan ta duna manera un cupcake of nos ta haya lipstick, cosnan diferente cu ta full otro, no? Corecto. Mi ta aprecia esey, otro manera di celebre, manera di bisa. Corecto. Y esey ta importante eigenlijk cu nos pone detayenan den transcurso di nos bida y ta agradecido. Mi ta kere e ta mas tanto un dia pa bo gradici cu bo tey, Ku bo tin bida, ku bo ta ok, ku bo tin un trabou òf bo tin un kamin di biba, nos tin ku kuminsá gradisí tambe riba e dia einan. Ya ta un dia ta gewoon ta un focus nan ta pone, pero nos mester biba tòg wèl semper tur dia agradesido. Milo, mi ta kere hopi hende ke sa bo historia, dikon a yama bo guerera na komienso? Kiko bo por konta nos di e partinan? Bo tambe ta pensa ku bo ta un guerera? Un soldat. Esta, mi ta kere tur hende muher, tur hende en general ku ta bringando un enfermedat òf a bringa un enfermedat, bo ta un guerera kaba ariba su mes. I no ta bai pa nos hende muhernan so, pero ta bai en general pa mi, tur hendenan. Mi storia kuminsá manera hopi sa na aña binti 21, unda ku mi tata hunga ku mi yu den un periodo di yüni, yüli nei. Anto m'a sinti manera un pipita ora ku e mucha misa sierto parti di mami su kurpa. Anto ora mi ta tin algu no ta bon. Ora ei tòg m'a twijfel pa bai di biaha dòkter. Ora m'a bai dòkter despues dos luna mi bisa dòkter kiko m'a sinti un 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 konopi. E di ku mi no mi ta poko tempu pasá bo a hasi mamografi nos no ta kere ku por tin nada. Mi bisa dòkter fula. Dòkter Fule bai para ke ta krese mi di ya mi no a ripar'é dor ku mi ta un hende muhé ku ta fòrs na bòrst ke mi si tin algu bo no ta ful'é di biaha esei ta e parti mas tantu ora bo tin vòl bòrst. I kuantu tempu promé ke esei ba hasi bo mamografia? Ni tres luna. Ni tres luna. Ni tres luna. Ke men eigentlik despues di un tempu di tres luna ku bo a hasi bo mamografia bo a sinti un pipita, un kònòpi. Aha, korekto. Tres luna pasobra ègt e dòkter di Vagil ta bisa mi, no, Milushka, mi no ta kere, ta resien bo a hasié. Mi dòkter, mi ta sinti algu. Anto mi ta un hende ku ta keda persistí, keda persistí, i komo oke ta bon, nos ta bai kontrolá. Anto nan a yega ku era manda mi hasi mamografia. Atrobe. Dus e ora bo a bai ripití bo mamografia. Mi a bolbe bai ripití mi mamografia, anto nan a wak algu. Nan a bisa mi, bo tin, nos a manda esaki pa bo dòkter. Despues dos dia hospital bolbe yama mi. Era bai hopi lihé, mi no por gana niun hende, dema bai hopi lihé, nos tin ku hasi un echo. Hasiendo un echo e jefrouw tabata hopi open, e komo ya e ta wak un tumor, pero ta keda na dòkter pa hasi un biopsi pa si ta maligno òf ta benigno. Ke men na momento dòkter ta manda bo hasi bo mamografia atrobe, Nan ta wak algo, paso djei nan nan ta pidi un echo e ori. Korektamente. Bo bai hasi e echo praktikamente hopi lihé su tras, dos dia despues. Na momento ku bo ta hasi e echo nan ta bisa bo hey nos ta wak un tumor. Korekto. I kon ta ku e feeling ei? Paso mi ta suponé ku e ta trese hopi tipo di feelings, entre otro miedo òf insertidumbre, kiko abo a sinti? Ami a sinti manera miedo. Sinceramente dor cu. No, trankilo. Nos sa, nos kier pa e hendenan cu ta bay volg nos sa cu e cos kinan ta real, e no ta algo facil. E ta algo cu cu nos tin cu, nos empatia tin cu crece cu e ser humano, esey ta uno, tanten cu Milushka ta catch su mes bek un rato. O bebe un tiki awa tambe. Nos tin ku komprondé e fonan ku nos mester tin empatia pa e ser humano. Nos no sa ki bagahe nan tini i nos tin ku ta mas agradesido. Hopi bia nos ta saludabel i nos ta biba ta keha. Anto mi ta kere ku esei tin ku kambia den agradisimentu. Laga nos tur ban purba di en bes di keha duna un. Agradecimento na e momento ey purba di switch e cosnan. Paso e no ta facil, no? Loke Milushka ta contando ta algo cu a pas'é dos aña pasá. Entonces e ta hopi recien. Dus e ora ey e sentimento ta sigui, dus, pero nan a actua hopi lihé. Esey mi ta haya si. Dus esey si ta hopi great cu bo por a haci nan tras di otro. Dus djey nan ta bin e biopsy, toch? Correcto, e biopsy ta bin y ya e momento ey mi a pensa ya, mi tin un yu di 25 y un yu di 5. Mi tin un despues 20 jaar, mi a bolbe haya uno. Bo tin un nakomeling. Anto ora e un nakomeling, anto bo mente ta manera, wow, mi tin un yu chikito, bo sa. Sí. E grandi t'ei, e tin su bida, pero como mi ta asina chikito, bo sa, bo mente como mama e ora ei ta manera pop pop den bo cabes. Pero ya mi a keda pensa, ya, si ta algo mi ta pasa dor di dje, dor ku mi a pensa, ya, mi mama mes a pasa hopi duro ku mi tata, mi tata mes a fayece di cancer. Anto e ora ei mi Dus ta algo ku ta bin di e famia kaba bo bo bisa bo tata tabatin kanser? Mi tata tabatin kanser, pero mi tata a haya kanser dor ku di e temponan ya nan ta mi tata ta ta verfdo, nan no ta usa mask. Anto era haya longkanker, anto era bai na su tur su parti su garganta tur e kone ku den un tempo korto di kuatro aña nei mi tata a fayese. E no a biba hopi largo kuné. Soba ya hende homber tempo na ya no no ta bay dokter nada dje kone. Ok. Mi tin un tanta, danki. Mi tin un tanta tambe ku na amputa su pecho. Mi di ya, mi ta bay pasa den, mi ta Dus bring'e. mas o menos bo tabata bekend eigenlijk Ah, van den hey, famia. den e famia ku bo ta, kanser no tabata algo nobo pa bo, No. den sentido pa bo si, pero tòg wèl den famia ba make mee. Korekto, suma mi mama lucha hopi ku mi tata. Dus djeinan bo ta pasa over, bo ta bai hasi e biopsy, toch? Korekto, mi a bai A hasi. tarda hopi pa bo bai hasi e biopsy? No, tur, ami por bisa den menos di dos siman ya mi ta tin tur mi resultadonan. Dòkter Peterson a yuda mi all out, tempu ei ta ta dòkter Peterson. E di ku mi ya era yama nos, bin den na su ofisina, ami ku mi kompañero nos bai, anto era bin bisa mi, ya era disi duna nos e notisia, e momento ei mi hou keda ketu, di ya, por ta e no e dring mi door eigenlijk ainda, mi dushi bo tin kanser. Ora ku mi a bai pafó, ora e mi a sinta yora den mi kompañero su brasa, djei mi di ya, jawel loke tin mi ta bai bringa, esei semper ta mi, mi ta un fighter, dor ku den pasado mi a bringa algu kaba i mi a logr'el, danki na Dios su poder. Ate ora ei mi di, bo sa ke, mi ta bai bring'é. Anto e nan mi trayekto a kuminsá, ke mi esei tabata na augustus na e kaba. Dòkter Peterson a di ya Dus si mi por interumpí bo, pasobra ta importante pa hendenan skucha, bo a menshoná algo hopi importante, e ondersteuning ku bo tabata tini ta importante pa nos duna sosten. Anto esei ta un dje metanan tambe di Mary Joan Foundation ta dunamento di e sosten, pasobra no ta tur hende tin un persona pa duna nan sosten. Anto den e kaso ki abo si tabata tine i bo ta wak ku el a vang bo op ku tòg wèl El a yuda pa bo asimilá e notisia einanan. Korekto, pasobra ami a bai ku mi kompañero, mi a bisa mi a bai ku mi kompañero, e tabata, mi por bisa te ainda, mi bati, mi tin un bon kompañero banda di mi, pasobra durante di e kimo bo mester tin un hende fuerte banda di bo. I foral mardugánan ku mi ta lanta, ku mi ta saka, mi kurpa a, mi kurpa a, komo sa, reject e kimo. Ke men mardugá ambulans ta bin na kas bai ku mi nos tres so ta biba ègt zelfstandig sta di Hulanda i ke tur bai e grandi ta biba riba su mes bo tin ku karga un yu chikitu di sinku aña bo tin ku karga e mama hiba den ambulans ke men e ta ta hopi duru p'e ke men e parti ei tambe mi tin ku bisa ta ons break e ayudo di e parti psikis psikologiso parti kompañero no ta e Persona ku tin kanser so ta pasa den dje, esuna ku ta bandi bo ku ta supor bo tambe. Korekto, hopi biaha e e loke ta rondoná bo, si bo ta kasá bo kasá òf bo yunan, bo mama, bo rumannan, hopi biaha anan tambe ta leid eronder huntu ku bo, pasobra nan tambe tin ku aseptá, nan tin ku yuda, nan tin ku duna e sosten. Anto esei si mi tin di bisa ku esei ta un dje aspektonan di nos komo Mary Joan ta duna e ayuda ei psikososial. Nos ta haya hopi petishon. Pa kasánan, pa yunan, anto bra unda nos por nos ta duna e ayuda sikológiko kidanan. Nos ta laga nan bai seka un sikolog pa bai un begeleiding paso nan tin ku deal ku e realidat ei ku no ta fásil. E no ta fásil. Esei ta esei ta kuadra so pasobra mi sa ku tin hendenan ku ta sera nan mes, mi skucha storianan, hendenan ta sera nan mes den kamber ku nan no ke sigui, pero unda ku si bo tin e ayuda nesesario ku bo tin durf di yega sega un fundashon bati na porta bo sa mi mester di ayuda lo ta hopi great, pero mi ta komprende tambe e komunidat ku nos ta biba den, e komunidat ku nos ta biba den ta hopi tabu, hopi nan ta sera hopi kos. Anto unda ku ora ku bo ta eksperimentá ku bo ta biba den un pais otro pa manera a den mi kaso mi a biba un pais Hulanda ku ta hopi open minds ke men pa mi mi no ta tin miedu manera ora mi a aserká paso mañan mi a yama famia mi tin algu konta boso mi a hou bon mi a bisa nan ya mi a bai dòkter mi tin kanser. Tur hende ta kibra ta yora nan. Ami ta hobo un kit. Mi di, ya boso no yora, soba mi ta am como sa bringue, mi muri ta mi kinan. Correcto. Asina mi ta ta bisa nan, anto mi tanchi Ita ta yora, no yora mi. Di tanchi Ita stop di yora. E tin cu asimile tambe, no? Si, correcto. Era dal nan duro, no? Anto Paso ami tin un otro ta keda ketu, paso ora ku mi a bai kas mi a tende nan yora mi enton nan ta blei duru. Pero ya mi mes a keda basta trankil, e prome dos dia mi no ta gaya niun hende, mi a yora, mi a kibra. Ta tin un kolega di mi ku tambe a kaba di pasa den dje pero no di kansa di pecho di su matris, anto mi a ègt e seka dje si mi a bars uit. Anto ora mi a konta mi hefenan. Mi haya hopi support sobra nos afdeling ta puro muhé. Nos ta accountant, nos tur ta muhé, ke mi mi no por bisa un dia mi trabou a laga mi na kaya. Esei tambe ta importante, Mi dus haya bo a support. menshoná famia den e kaso ki bo kompañé, pero bo a menshoná tambe trabou. Dus Trabou. nos mester por komprondé komo trabou ora ku un persona ta pasando den un malesa asina aki. I dun'é e sosten moral tambe i pa e por pasa dor di dje pasobra e no ta fásil. E ta algo di nochi pa dia bo ta bisa bo bida kambia. Korekto. Mi bida kambia ful pasobra mi ta ta un persona ku ta spòrt masha hopi. Mi sa bo ta spòrt hopi, bo ta kore tòg? Mi ta kore, mi ta ta kore pa dia dies kilometer, hende por pensa mi ta loko, sinku mainta, sinku anochi, mi ta hike, mi ta ta bai zwemmen, manera mi no ta ta un hende ku ta ta sa zwemmen, pero mi di kòrdu mi yu ta zwemmen mi tambe debe kuminsá, anto ora mi a kuminsá tambe riba dje i mi no a kaba, pero ultimo tempu ya. Kiko ta pasa ta ku de mi ta aseptá de último tempu ke mas slow hopi, dor ku despues di bestraling, despues ocho nebe luna bo ta sinti e kansansio. Bo ta haya e na efèktonan. E awo e na efèktonan di e bestraling ta saliendo ke men ki dia mi a bai sini sube trapi mes mi ta ta mira uitgeput. Korekto, e ta un proseso, no? E ta un proseso. Pero e ora ei despues ku bo a bai hasi biopsi, bo a hasi bo biopsi. Korekto. Anto e ora ei atrobe bo a haya e notisia òf e konfirmashon for di dòkter. Si, mi a haya konfirmashon di dòkter ku mi tin HER2 positive. Esei ta bisa ta bon pa bo punta ki tipo di kanser bo tin. Hopi hende sa, mi tin kanser di pecho, pero ki tipo? So bo tin triple A, triple negatief, bo ta haya hopi tipo di kanser. Anto mi a punta ki stage mi ta, mi a hasi mi researchnan. Mi a subi riba internet, so pa mi ta hende mi ta buska mi Dus kompañero. abo ta duna komo konseho ora ku un hende haya un diagnóstiko, puntra ki tipo di kanser bo tini, I ki ki stage stage. bo ta. Abo ta Korekto. ota ki tipo? Ami ta ta HER2 positive, ku ta I un parti kanser hormonal. Hormonal, ok. Anto mi ta ta stage tres. Stage tres, ok. Korekto. Anto ori abo ta bai hasi bo research e Mi ori? ta bai hasi mi research, anke dokter ya a verwijs mi kaba pa un oncoloog ku tambe a bai hopi lihé. Mi ta bisa den hende den un siman i mei ya kaba ta mi ta na porta di oncoloog. Mi ta oncoloog, kiko ta oncoloog? Mi ta manera bisa mi hefe, mi ta bai oncoloog, kiko ta oncoloog? Djei nos bisa no esei no, ora mi a bisa hasi research tambe, no esei no ta hende ku ta bai kuminsá guiao pa haya Kimo, mi ta oh my God, kimo. Pues e palabranan grandi ku nunka mi no a eksperimentá mi mes. Ya, tempu ya mi mama si a eksperiment'é ku mi tata. Korekto. Anto e ora ei mi ta puntra kiko eseinan ta. Mi mama ta bo ta kòrda ku bo tata ta ta saka? Mi ta ah ok, eseinan ta E ora bo ta e kimo. relate bèk ku ta ota e E ora bo ta kimo. haña manera un flashback, ok, awor mi sa kiko ta ta pasa mi tata. I nan no a operá bo ainda? Nan no a operá mi ainda, soba dòkter ke mi ku mi, e ta bai kuminsá ku kimo ku mi. E plan tabata pa haya dieseis kimo, despues pa operá, pa despues pa bai pa bestraling. Anto Anto e kimo tabata pa e shrink pa shrink e tumor? E, e, ha, asina mes, pa shrink e tumor. Pero ke a pasa ta mi a haya e prome kimo, mi kurpa want'é, mi a haya e di dos kimo, mi kurpa no want'é. Mi kurpa a reject'e ku mi a haya, mi ta mi resulta ku mi tin un alergi, mi tin alergi kontra e kimonan. Wow. Anto mi a haya yen di blar den mi karganta, blar na mi kurpa, na mi kabes, tur kaminda a sali bulpjes. Anto dòkter e tempu ei nan manda mi di biaha serka dòkter Jacobs, mi ta kòrda, dòkter dermatoloog. Jacobs, si, dòkter Jacobs ta kò? Mi ta kòrda presis, un ariba banda di Elmar bin nort, kaminda grandi. Anto e a bisa mi, no, nos tin ku stòp e kimo, pasobra si bo si haña kimo esaki ta bai ta fatal pa bo. Despues ku mi a sali for dòkter, ni dos anochi mi a balans na hospital. Ku mi kurpa a kumsa bati, m'a haya ijs, mi kurason no ta bati di mas, mi a sinti ku mi ta bai. Tur tur ta andahan di e kimo, Di ku e ba e kimo. un kimo ei? Pa e di dos. E di Na e dos di dos, kimo, aha, e di dos ok. kaba mi kurpa no a want'é. Anto ora e dòkternan mester a para mi kimo, pasobra mi kurpa a reject'é. No Wow. ta ta bai ku e kimo mes. Anto e ora ei dòkter ke men, ya, nos tin ku papia huntu ku Hulanda kiko nos ta bai hasi den bo kaso. Nan a yega ku mi tin bai un doelgerichte therapie. Ke men ful otro, nan a bin resultá dòkter bolbe hasi un mamo ku mi, bolbe hasi un echo, nan no ta haya e tumor. E tumor a somentá. Wow. E tumor a somentá. Dòkter ta pensa ku e kimo ta asina fuerte ku Oh. e ra shrinke den dos biaha. Den dos biaha nan a marka mi. Dòkter mi, no, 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 mi ta operá bo desèmber. Ke men bo, ke men e ta kambia pa hende, e ta kambia pa trayekto. Tin hende ta bai ful e dieseis kimo, tin hende ta bai ocho, tin hende ta bai, den mi kaso, Tur dos. kurpa ta diferente, Tur anto kurpa ta esei e diferente. hendenan ifonan mester sa ku hey tur hende ta bai ervara e otro. Dus e ora ei wak kon dos kimo a shrenke. Dos kimo a shrenke, nan ta manera dòkter ke men kosnan ke nos a pasa hopi, ke men Kon ku bin ami ta pensa bo mentalidat ta un parti hopi fuerte. Soba bo tin ku pensa positivo. Ami semper na trabou mi ta un joker, gusta hasi pret, e payaso manera di bisa. Bo tin bo tin un bon energia. Tin e energia di ora mi hef ta bisa mi Milushka, bo ta kere bo por sinta. Ora mi ta bisa no mi no por sinta. Pero esei ta bon pasobra esei a yuda bo he, dor ku bo ta asina positif I bo ta bo ta tum'el e por ta na un bo a enfrent'é na un otro manera, na un manera mas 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 alegre. Nan mi pone asina i esei ta yuda bo hopi i den nos eksperensia di Mary Jo nos ta wak ku bo mester keda positief. E ta duru pasobra tin un dia bo ta lanta manera okey e ta bai e ta duru un dia duru pero bo tin ku keda positief i keda Keda believe, keda ku bo fe, het komt goed. Keda ku bo tin keda kere hopi, no? Pasobra bo mente ta gaña bo. Bo mente ta gaña bo. Ami ta pensa tur e energianan negativo ne, bo tin ku konvertí nan den energianan positivo. Esei ta mi mindset hopi, hopi, hopi biaha mes den tur kos. Kon ta ku e fe? Bo tabata tin e fe ei? Sa, mi mag di bisa sinseramente, mi a lanta na unda ku Mi a lanta católico, mi ta católico. Mi mama despues cu mi tata a fayece mi mama a converti den testigo di Jehová. Mi ruman homber ta otro religion, ta biba na Santo Domingo. Anto mi a lanta den un otro vibe. Mi ta bisa mi ta mi ta kere, mi ta kere mas cu tin un forsa mas ayanan. Esey ta di mi. Pero esey ta un fe tambe, no? E ta un sorto di fe. Ta depende na cada ken Na kiko nan ta dediká e forsinan? Korekto, pasobra nos yu no a bin fo'i nada. Nos tur sa piská, shelu, tera, koló, ku tur kos tin un forsa efo. Anto mi ta kere hopi den e forsa ei. Mi ta kere hopi den e forsa ei, anto mi ta un hende ku ta pensa hopi positivo. Ku mi ta pensa si bo tin un problema avenochi, mainta bo lanta tin e solushon. E solushon ta bin, e solushon ta bin. Semper ora ku bo tin problemanan purba purba di papia. No wanta nada, si bo por yega na un solucion cualkier problema cu bo tin, bo tin cu papia, bo no por wanta nada. Despues nan ta opera bo? Despues nan ta opera mi, nan a opera mi dia diestres di december, pa casualidad diestres di december prome cu Pasco, dokter Nani a habri mi, Daria Nani a habri mi, e di cu mi Milushka mi no haya nada, e rusa mi no a haya nada. Serio Milushka? Ah! Wow. Dokter sa mi no tin nada di saka, so nan a, nan a, nan a marka mi. Aha, korekto. Pa sigui. E ta sigui bèrdat, ora e ta e stale tin ku saka, so no tin nada. E ku mi, e no sa kiko a pasa, pero mi tin ku sera bo bèk. Mi a sera bo bèk, so no ta tin nada pa saka. Sierto manera, fe, mi ta kere e resamentonan, na tur e hendenan ku a yuda mi, ku tur e hendenan ku ta ta positive ku mi. Bo sa, mi semper mi ta yama, mi ta ta bai hopi live. Ariba Facebook, Princesa, parceros, no, mi ta bon, mi a bai dokter, kimo nan por ku mi, mi ta mas fuerte ke kimo. Pero unda nan sa ku mi ta rebenta e bou. Despues di sinku dia, dos siman, bo kabei ta kai. Bo kabei ta kai. Ta Bo a kòrda. pèrdè tur bo kabei, no tòg? Tur mi kabei. Mi a bai fiesta di Mary Joan pelon, pelon, pelon. Fiesta di fin di aña, tòg? Fiesta di Mi fin ta di kòrda. aña. Mi no, mi a haya peluca di Mary Joan fia. Sí, nos tin cu bisa esey tambe. Nos ta, nos ta traha pelucanan oncologico na Mary Joan Foundation pa tur esnan cu ta perde nan cabey. Pasobra con cu bay bin nos como hende muhe, esey ta e parti coqueta cu nos tin nos cabey. I tin hende ta opta pa no bisti nada i esei tambe ta great i nan ta usa diferente turbant, pero tin hende tòg wèl kere un peluka, anto nos ta trahele di kabeinan ku nos ta haya donashon. E ta totalmente gratis pa tur hende i fono ku tin e nesesidat di un peluka. Dus resientemente nos a kabi duna un na un mucha, anto bra e ta e ta hopi. E ta hopi great kon bo ta mira e alegria den e karanan. Den e kara. Dus e ora a baha e peluca ba bai bo Baha e peluca, Christmas dinner. Ma bai Christmas dinner y no a bai cu peluca pasobra m'a bisa mi ta bonita den tur aspecto. Mi ta tin hopi e pensamento ey pasobra un biaha ta ta Pasco e prome mes prome cu e fiesta mi a bai den caya pa bai cumpra un sapato so mi ta bai fiesta di Mary Joan anto mi yu muhe ta Mami, mami, bo peluca cay. Esey ta hopi dushi mes. Mi di, pero djey di sa mi, mami, no worry, bo ta, bo ta mami, mami ta mi bonchi, mi bonchi bunita. Nan ta yama mi bonchi, pelon. Y despues dje nan mi di, no, esaki ta mi, esaki ta mi, mi ta enfrentando un enfermedad, mi ta bunita den tur manera, mi no ta worry cu peluca of sin peluca, cu cabey sin cabey, nan kier mi igual, ta e parti paden con bo ta straal uit ta conta. Korekto, pasobra e e ta trata eigenlijk di aseptashon di nos mes komo hende. Si anos komo hende ta aseptá nos manera ku nos ta, anto nos lo strale uit tambe i esei ta ami tin ku kere. Anto loke hende wak eifo, esei ta loke anan ta wak, pero ami sa kiko ami ta. Anto esei ta empoderamiento. Dus ta importante pa e luna ki e hendenan sa kere ken bo ta. I bo lo strale uit. Bo ta strale uit den tur aspecto, den tur aspecto. Saba mi ta haya hopi hende, hopi support. Mi ta haya ño hende ta haya hopi support, so mi ta bay hopi live, mi ta splica hendenan controla, foral si bo tin volle borst, fula, fula, e no tin edad, cancer no tin edad. No tin edad, correcto. E no tin edad, ami mes ta un hende cu ta come hopi gezond, hopi berdura, biba afo di come hopi gezond, mi ta core, mi ta core. Rotterdam dies kilometer konstantemente na estado ainda mi ta kore anto bo no ta pensa ku kanser ta touch na bo pero kanser a yega ke men bo no mester ta un hende full healthy pa bo bisa ku bo no ta haye so e ta kana kibra sin ku bo kier no e ta kana kibra p'esei mi ta konsesita tur hende tur hende muhe sobabe di hende homber tambe Fula bo kurpa. Si bo ta sinti algo, bai dòkter. Òf por ta si bo tin un pechu yin, bo no ta sintié. Korekto. P'esei ta bon tin ora hopi hende ta bisa, hopi hende muhé ke tin pechu grandi, pero e tin su nadeel. E tin su nadeel, pasobra si bo tin un tumor skondí atras, bo no sa. Ke men ta importante pa nos keda hasi nos outochekeo un bes pa luna. Si bo ta un hende ku ta menstruá ainda, despues di un siman di bo menstruatie, despues bo por kontrolá. E mihó manera pa bo hasi bo outochekeo ta ora bo ta bañando ku e awa ku e habon di mes e ta bai glijt. Anto bra e ora ei bo por keda kontrolá loke ta bo pecho. E ta bon pa bo hasié un bes pa luna. Abo konosé bo pecho, wak nan tambe. Tin biaha nan ta krese un mas ku otro òf e ta mustra straño òf e tepel ta mustra straño, pero ta importante pa bo kontrolá bo mes. Esei ta un parti tambe ku bo ta duna komo konseho. Korekto, pasobra bo huid ta kambia, no? E ta bira manera un apelsina. Sí. E ta bira bira, pero den mi kaso esun di mi tabata aan de zijkant, ke mi parti na banda ku e no a E bai. parti manera apelsina tabata na banda, dus e kaska, manera e kaska di E kaska, apelsina. e tabata masha licht, licht mes, pero pero kasi nada, no? Sí, pasobra tin hende ta ervaar e kambio den e pecho, pero tin hende ku no. Aha, ami den den mi kaso bo no ta ta wak, pero mi ta ta sintié un tiki grof en bes ku bo pecho ta ful glad. Anto mi di kinan e pipita no ta konfiabel. Pero m'a pasa den dje. I bo gevoel hè? Bo gevoel. Bo, bo, bo gevoel, paso abo, abo a keda persistí. Paso bo a sinti ku algo no tabata korekto. Nos tin ku bai tras tambe di nos gevoel. Hopi biaha nos gevoel ta yuda nos hopi. Nos tin e e gut feeling ei ku bo ta bisa, hey, esaki no, mi kier tin. Bo por bisa bo dòkter, no, mi kier sigui onderzoek. I loke abo a hasi, ba. Ba persistí. Mi ta ta mi ta un hende semper asina, hasta den mi trabou, den mi bida, na mi kas, ora mi ke algo, esei mi ta bai p'e, den e sentido ta, si mi ke fèrf e muraya blou, mi no por wanta un, dos siman, mi tin un neiging ku mi kier e momento ei, i si mi no por hañ'é, mi mes ta hasié, mi mes ta subi trapi, I fèrf. I fèrf, asina mi ta, tur ora no ta un drama, pero esei ta mi personalidat. Korekto, Ke mi mi ta un hende ku mi ta pusha hopi pa sa, mi ta hasi research. Mi ke pa e kos bai mas bon ku ta korekto. Esei ta, anto e. Sí, pasobra e ta importante pa bo informá bo mes bon i ta impor, e ta bon ku bo ta menshon'é tambe. Laga nos informá nos mes bon di tur e aspektonan ku tini i no bai tras di praatjes. Soba hendenan ta bisa bo hopi kos, bebe esaki, bebe esaki, kita esaki. No, e no ta bai ta asina pasobra tin kosnan ku no ta yuda bo. E momento ku e persona ta ku kimo, mester hou reken na kada hende ta ervaar diferente. Bo stoma, den mi kaso mi no por a kome. Mi no por a come mes. M'a yega casi 53 kilo. Dus bo a baha masha hopi mes. Masha hopi mes. Mi ta papia cu mi prima na trabou. Mi ta mi tin berguensa pa nan wak mi pasobra mi tur mi kak a sali, tur mi wesonan akinan. Semper mi ta un hende delega, pero 62, 64. Pero pa mi bai 53, tur mi rantan di mi wesonan a sali akinan. Mi ta ta sinti mi manera un junk. Sorry pa e palabra, pero mi ta ta sinti mi echt esey. Ora mi no ta ke pa hende wak mi, bo ta haya mal bij, su hende ta. Come, mi ta dal e porta cera, pasobra bo ke come, pero bo no por. Nan ta trata ese sopi pa mi, mi kier, te ainda, mi ta come sopi awor si, pero mi tin, mi no ke wak sorsaka. Ta un cos ku hende a haya, aha, nan a trece demasiado sorsaka pa mi ku mi no ke wak mas. Awor bo a opera? Ke men despues ta kuminsá e proseso di bestraling, Di bestraling, bestraling a kuminsá. Anto nos ta agradesido ku nos tin hoy en dia no mester bai afó por hasi e bestraling na Aruba mes na Insam i e ta totalmente moderno. Nos a hay un rondleiding einan, e ta fantástiko ku un personal super, gewoon nan ta super. Ki bo ervaring ta ku e bestraling? E bestraling bo ta bai serka dòkter Torres, un dòkter hopi yòn, leuk pa wak. Dòkter Torres, nice persona ku ta duna bo splikashon di A tot Z. E ta splika bo ku bo huid por habri, sobra e ta kayente, no? Ke men na komienso un dos dia bo no ta sinti nada, pero bo por habri na herida. Bo por habi na herida, nan ta splika bo usa alidran, usa esaki, usa esei, kremanan. Anto ami asina ku mi a tende kaba ku mi ta bai na bestraling, ya december durante operashon kaba, mi a kusa usa alidran. Mi a kusa alidran, mi no ta gaña un hende ku mi pecho no a habri niun dia na herida. Dus abo a kuminsá usa e krema promé ku bo a kuminsá e bestraling, anto niun dia e no a habri. Niun dia mi no a habri na herida. Asta dòkter Torres a bisa mi, Lushka, abo no a habri na nada no. Mi di, no dòkter, ma ainda mi ria ta alidran, alidran, alidran. Asina mi tata kuné, mi tata mas serio mi mes, alidran, alidran. I te i mi herida, unda ku dòkter a operá mi, no, bo no ta wak kasi nada. Un hende wak mi, bo no wak ni operashon. Ke me el a sikatrisá hopi nètjes. Hopi bunita mes. Mi no por gaña un hende, bo no ta wak, ya. Mi por mustra un dia, pero mi no, bo no ta wak mi litteken, kasi nada, nada na mi pecho. Si i keto bai mi ta usando alidran. Mi ta keda us'é. I kuantu seshon bo a bai e ora di e bestraling? Dieseis? Mi a bai dieseis, mi a bai dieseis. Ki bo ta sinti ora bo drenta den e kamber ei di bestraling? Ya, tin hende ta manera haya hopi hen. Tin hende ta bisa mi ku nan ta haya eufobia. Ami no, mi ta gewoon drumi. Nan ta haya claustrofobia den nan. Claustrofobia, ami no, mi ta gewoon drumi, relax, laga nan hasi e job. Despues mi ta lanta. Pero ora ke ta bestral mes, bo ta sinti algo? Bo no ta sinti nada. Nada, ok. Ami den mi caso, mi no ta sinti nada, nada. Mi no sa ki parti di bo curpa si bo ta sinti, pero te na ora bo yega diesdos, diestres, bo ta cuminsa sinti manera un flamashon mera pero masha fini mes no ke no ta algo ku bo ta bisa ku bo no por wanta e ta gewoon normal gewoon bo tin ku nan ta dòkter Torres ta rekomendá bo un dukje ku awa friu bo ta trosié bo ta pone ariba bo pecho ke men bo no ta koi ijs direktamente pasobra bo por habia na flamashon pero era bai bon ami por bisa dieshete di mart binti bintidos mi a bati e bèl. I ki e gevoel ei ta? Ami ta wak na na via reels en zo ku nan ta kiko e gevoel ta ora bo bati e bèl. Ku bo kaba. Anto ful e team ta para einan tambe huntu ku bo. Ful e team ta para einan, bo ta manera kontentu bo a kaba. Tin personanan ora ku bo bati e bèl nan a kaba ful, pero den mi kaso di mi no a kaba ful. Di mi mester a sigui ku e doelgerichte therapie ku ta immuuntherapie. Bo ma keda hopi kuné. Diesinco di. Pero kiko ta konsistí e ora e immuunterapie? Un hangua bo ta ta haya pa luna? No, kada tres siman. Kada tres siman bo ta haya un hangua? Kada tres siman. Mi a haya 21. 21. Mi a haya un aña i mei, bo por bisa un aña i mei. Diesinco di december, november, te e dia ku mi a terminá ku Herceptin. Herceptin ta un hanguha, nan ta nabo den bo barika, pero ku e ta kima masha hopi mes. Na tur biaha mi ta bisa mi no ta yora, mi no ta yora. Yolanda nan di di oncologie verpleegster nan ta wanta mi man. Milushka bo no ta yora? Mi no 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 mi no ta yora pero Milushka ta yora pasobra e ta kima. E ta kima. E ta kima, loke Herceptin ta ta hasi ku mi e ta ta mata mi pianan abou. Ke mi mi no ta sinti mi Bo ta pianan. pèrdè e forsa. Mi ta pèrdè e forsa. Mi ta ta pèrdè e forsa i mi ta haña hopi doló di stoma. Mi ta kere di ta serka di bo barika no. Si, korekto. Mi no ta ta kome bon, mi peso no ta subi, mi ta haña grip ligé. Ke men bo E tin su su bijwerkingnan. E tin su bijwerkingnan. Pero tog wel mi ta mi ta mi ta gosa ora bo ta papia tambe di e personal trahando. Bo ta bisa Yolanda ta wanta mi man dus e con e tur ta yuda no? Tur ta yuda. E team di oncologie ta all out. Ami no tin nada di keha e banda djei. Mucha mi ta mustra mi wou mi tambe a hasi operashon. Nan tur ta mustra bo ey Milucia kon ta bai ke tin awe. Mi bisa nan tsunami ta wara nos pafó. Semper ku mi koy loko nan. Semper bo haya e bon support di oncoloog Dullemond. Un amor, e no ta traha na Aruba mas. Semper mi a bai bon ku e dòkter ei, ku e onkoloog, semper nan ta ta yuda mi, tipsnan, mi ta mi ta un hende ku ta puntra hopi. Mi ta puntra hopi dor ku mi ker sa kiko Bo ker bo mes ker sa. Korekto. Korekto. I e ta importante, no, pa bo mes sa kiko bo por research ku tur eseinan, no? Ta hopi bon manera di bisa pa bo informa bo mes, ta hopi bon pa bo puntra bo marker. Bo marker dje 5.3 ta revelá bo kosnan ku mi no tabata sa. Bo marker dje 5.3 ta revelá e e tumor kon e ta, bo tin ku zòrg pa e ta bou di 20. Tin ora mi ta puntra, dòkter mi marker? No, bo kabia si dòkter mi marker. Oké, mi Lucia, je vraagt te veel. E ta mark'é pa mi. Pero tòg ta bon pa bo splika splika nos awe, por ehèmpel bo ta bisa, Mi ta kohe manera un tijdslijn. Bo a sinti un pipita, bo a hasi un mamografia, bo a hasi echo, bo a hasi biopsi, bo a hasi un dos kimo, nan a opera bo, nan no a haña tumor. E ora ei dòkter ta sera, bo ta bai hasi bestraling djashete, djeinan bo ta kuminsá ku e otro tratamentu ei ku ta e hanguanan ku bo ta tuma. Pero e ora ei kon nan Por ta marca tumor si ora ke el a habri e no a haya tumor? Esei ta un bon pregunta. E doelgerichte terapie ta pa preveni e kankercellennan. E ta rem bo kankercellennan. Pa ke men temponan ya nan tabata gewoon wak ku no tin nada, nan ta kla pa despues un aña ya e persona tin kanser atrobe, e kanser ta bin bek. Pero e doelgerichte terapie sa ki ta e ta manera bisa e ta blòkia. E ta rem ku nos tin ku kòrda e ta mi tin un kanser hor un kanser hormonal. Manera kanser hormonal nos hende muhé nos haya nos menstruatie hormon ta traha hopi e momentonan ke men semper bo hende muhé nos hormonnan ta aktivo ke men kosnan asina e ta yuda pa para pa e kanser no bin mas. Supuestamente ta p'e no bin mas, pero nos no por sigurá nada, nos yu no por sigurá nada den bida. E Esei por bo tin ku bin. keda kontrolá. Mi tin ku keda kontrolá tres bes pa aña. Mi ta Tres kontro bes pa aña, aha. pa kuantu tempu? Pa ku pa sigur p'e dos ku dos añanan kinan. Komienso di aña yanüari ya mi a haya e promé kòntròle. I a bai bon. Era bai bon, daria daria nani. Na yüni bo mi tin hasié na San Nicolas, IMSAM. Mi ta kontrolá mi kurason. Nan ta kontrolá mi kurason kada kuatro luna. Tur eseinan ta dor di e side effect di e tratamentonan? Dor di immuunterapie. Seba immuunterapie por verzwakt mi kurason. E por verzwakt bo kurason ku i bo longennan, tur e parti akinan. Manera ami loke ta un di mi side effectnan hopi ta mi longennan. Mi ta subi, mi ta kansa hopi lihé. Bo ta e kansansio ku bo a bisa di e bo a subi trapi. Pero esei Heidi a splika mi. Heidi di Odim Therapie. Heidi a splica mi esey ta e ta wak e hopi voor na ocho dies luna despues cu bo haci e radiation ora bo termina radiation y ami ta net den e piek. Mi ta Ke men net den e despues piek. e ta over tambe E ora cu bo despues di dos curpa aña. herstel nos ta bisa bo ta bo no ta sinti e tanto side effect ni. Corecto mi no ta sinti tanto side effect pero den mi caso ya cada manera bisa cada caso ta individual. Ami ta di e pika wokinan ku mi tin hopi kansansio. Mi tin ku spòrt mas. Anto nèt esei mi a mi a trèk un tiki. Mi ta hasié, pero no manera ántes, pasobra ya mi tin ku komprendé tambe. Mi no por hasié manera No, no. ántes. Bo tin ku pasa e an awoki. An Mi gepas bo tin ku tin train ku awoki. pasa e an pasobra dòkter di kurason a deklará mi kurason gezond. Esei ta e Oké. parti bon. Esei ta hopi bon. E no a haya yun sla e banda Oké. einan pasobra immuunterapie i bestraling, kòrda bon bestraling ta kada kana, no? Korekto. Nan ta koe un parti, pero ta koe bo parti di bo longanan tambe. Esei ta hopi bon pa hende informá nan mes e bandenan. Bo tin ku hou rekening ku bo kurpa no ta bai ta mesun kos ku antes. Pero esei no ke men bo ta bai sinti, ah, no, no, bo no tin ku hasi, bo tin ku pusha bo mes. I pero bo tin ku skucha bo kurpa tambe, no? Dus bo kurpa ta bisa bo, ey, Milushka, bo tin ku baha man. Un tiki na e korementu di dies kilometer tur dia, ey, bo ta kore un tiki tres bes pa siman. Esei a pasa ku mi. Mi no a skucha na mi kurpa, mi ta bisa tur hende e realidat. Anto mi a haya manera un rekaida. Mi haya un rekaida, so mi ta ta bai dimas. Mi haya un rekaida ku mi ta manera, mi no por, mi ta ta hopi doló den mi pecho, hopi doló den mi pecho, pasobra mi no, mi ta bai dimas, mi lógika no ta tende, mi ta eigenwijs, mi ta aseptá, pero pasobra mi ke yega e mi lógika bèk di ántes, anto mi tin ku komprondé e ta tuma tempu, kualkier hende ku bo a pasa den dje, ku bo ta un hende grandi mes, mi ta konsehá move. Move sikiera mei ora, kana sikiera mei ora. Mira, a ultimo nos a bai Eleyse. Eleyse, nan a bisa nan tin un training aangepas, hè? Nan tin un training aangepas pa mi, ke mi ta kere mi ta bai den e trayekto einan. Ok, bon pa tende. Pero einan bo ta wak ku bo ta duna otro tip atrobe, no? Nos tin ku skucha nos kurpa. Bo kurpa ta papia ku bo, no? Anto bo tin ku skuch'é un ratu. Esei ta loke mi no a hasi. I mi hefenan, i mi kompañero, i mi amiganan, Ey, Milusha, kòrda bon, no ban suave. Pero Milushka no ke tende, no ke tende. Soba mi kier ta e Milushka di ántes. Pero mi tin ku siña aseptá ku mi no por ta esun ful ful di ántes mas. So na gegeven moment bo tin ku aseptá. Korekto. I nos edat ta subi, bo mentalidat ta subi, bo e ta kambia, ya nos mente ta un autopilot. Esei mi ta wak e mas. Mi ta pensa ojalá mi por ta papia asina ku edat ku dieshete, binti aña. Lo mi ta hopi mas leu den bida si mi tabata tin e mentalidat ku mi tin awokinan. Pero tur kos tin nan tempu, he? Esaki ta e tempu perfekto pa esaki. Esaki ta e tempu perfekto, pero hopi biaha mi ta pensa ku hopi biaha muchanan yòn manera di bisa no ta skucha bon ku si bo tin un mentalidat mas leu bo ta fula bo kurpa, bo ta chèk Pasobra mi ta wak kasonan na Merka, partinan afó, muchanan hopi yòn, dieseis, dieshete aña ya tin kanser di pecho. Pasá nos a aña pasá nos a bai un mavo school i nos a duna un lezing over di esaki. Tabatin hopi interes pa sa hopi informashon. I mi ta kere e aña aki atrobe nos lo sigui den e proseso ei di duna lezing na edatnan mas yòn. Dus loke ta skolnan sekundario keseinan i duna informashonnan. Unda nos por duna, nos ta duna sigur informashon paso bo mester por kuminsá sa di bo kurpa, konosé bo kurpa i hasi bo chekeonan. Lógikamente un chekeo na bo edat, no? Pasobra tur edat ta diferente. E ta varia, no? Manera mi bisa, no? Manera ami no ta sa ku un mucha di diesshete aña por haya kanser di pecho. Ami no ta sa esei. Dor di research mi a bin wak kon e mucha, dor e hormonan ta kuminsá kaba den un edat yòn. Bo ta haya bo menstruatie na edat yòn, dieseis, dieskuater aña, keme e kans tabata tei. Keme e no ta bin hopi voor, pero e ta bin voor si. E no ta bin voor hopi, pero e por pasa. E por pasa den kasonan asina. Keme ta bon pa bo kontrolá tur kos. I awor aki bo ta bo ta bezig ta Mi ta bezig. Bo a kaba e parti kinanan, dus e ora ei awor aki ta dis bo kòntròlenan di tur biaha. Sí, esei ta Dus sigui. di tres bes pa aña esei ta sigui normal. Esei ta sigui normal. Awor, Milushka, mi kier a puntra bo, no, ki mensahe bo por duna nos hende muhernan pa empoderá nan? Ki mensahe Milushka ta duna nan? Tur e mensahe ku mi ta duna ta, kere hopi den bo mes. Kere hopi den bo mes. Ora bo ta sinti algo, hasi bo chekeo, e no ta bai pa enfermedat so, sea den bo den bo rambo, den bo trabou, den bo bida personal. Nos mester kere hopi den nos mes pa tur problema ku nos tini, tin solushon. Pasobra tur hende tin problema, tur hende tin tur sorti di problema por presenta pa kon chikito ke ta. Pero yunan chikito, problema chikito, yunan grandi, problemanan grandi, pero ku bo kurpa mes tambe djis kambia bo mente, kambia bo mente i purba di ta apresiá kosnan mas den bida. Kosnan no mester pasa na gegeven momento pa bo apresiá. Manera awor mi koe kaminda di Green Corredor bai San Nicolas mi ta haya Serema no ta hopi bunita. Cosa ku tempu ya mi ta mi wak. Korekto. Kosnan asina, apresiá kada momento i felisidat ta un momento den bida. Un momento den bida, esei e ta pasobra abo kinan bo ta hari contento cu bo amigonan, mañan bo no sa. Bo no sa, correcto. Felicidad ta un momento den bida y aprecia y purba biba bon cu hende, pasobra pakico gasta energia, rabia, purba yega. Yega na un solucion semper cu hende y cu bo mes y cu na y naturaleza, un bon yoga. Cana den parke Arikok, tuma aire fresco, aprecia bida. Aprecia bida. Aprecia. Ja, mi kier a gradici sigur sigur Milushka pa su testimonio, su historia, cu el a comparti cu nos uitgebreid y tur e mensahenan y tur e tipnan cu bo a duna we. Mi kier a bisa bo danki p'esey. Mi kier a gradici tur hende cu ta scucha nos podcast tambe. Nos ta aprecia esaki masha hopi mes y mi kier a cera cu e mensahe aki. Traha cu locual cu ta den bo circulo di influencia. Loke no ta den bo circulo di influencia, laga bay. Laga los. Kico ta den bo circulo di influencia? Con ami ta sinti awor aki? Kico ami ta bay haci? Esey ta den mi circulo. Kico otro ta pensa di mi of haci, no ta den mi circulo. Esey nan mi ta laga bay. Feliz tardi y danki. Danki, Milo. Danki, na bo tambe, Susi.